Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama kalian, yaitu Haila dan Nabila. Hari ini aku bertutorial dengan slime lagi, tapi slime-nya itu bukan cara membuat slime, yaitu gimana cara membesarkan slime yang tadinya kecil jadi gede. Langsung aja yuk, alat dan bahannya. Let's get started. Alat-alatnya yaitu wadah dan pengaduk. Aku sengaja pakai wadah yang gede. Apa yang ini? Soalnya jadi kita ngambil foamnya tuh sedikit nanti kita kasih alat-alat. Ini mah ya bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah air, Slime pastinya. ya. Nah, Slime ya. Ini sabun. Slime yang kita pakai itu yang tadi kita bikin itu loh. Aku yang ini. Tadi pink jadi ungu. Jadi dia ganti warna. Ya udah. Gak bisa. Ya udah ungu. Jadi slime-nya kita taruh sini dulu. Dibersihin dulu. Caranya itu adalah slime-nya kalian taruh aku taruh sini dulu, pinggir dulu. Ya. Pertama-tama masukkan sabun secukupnya. Nggak bisa keluar ya? Bisa deh guys. Mbak aku taruh sini. Enggak, bukan begitu sekarang. Kita masukin secukupnya aja, jangan banyak-banyak. Yang penting air sama sabun harus banyakkan sabun dikit. Aku pakainya Gimana ya kameranya? tuh. Sorry ya berisik. Kamu tisu. Aku ada tisu juga di sini, buat nasinya buat. Aduh. Slime aku kecil banget, gak enak buat dimainin. Terus keras Pakainya lagi. segini. Terus kalian masukkan air. Paling Nyempel. masuk nih. Aku pakainya 2 sendok makan. Kebanyakan airnya kali Mbak. Terus kalian Nempel. kalian aduk hingga berbusa, nggak ada air, oke? Dan kalau udah kasih tahu. Nah, Ini aduknya sampai berbusa, nggak ada airnya ya. Dikocok-kocok terus. ya betul tuh betul. Aduknya boleh pakai tangan, boleh pakai spatula, boleh pakai sendok, terserah kalian. Kalau aku pakai sendok aja. Ini ngaduknya lama karena butuh proses. Udah guys, udah Ini selesai. udah jadi, udah nggak ada air, udah kental banget, udah nggak bergerak-gerak gitu, udah nggak ada airnya. Udah jadi foamnya. Gimana caranya? Yaitu Ini tempatnya mana? caranya sangat mudah dari awal. Caranya kalian siapin wadah. Terus mau kasih foamnya 1 sendok. Pom. Kasihnya 1 sendok. Terus dimasukin ya Mbak? Nah dicemplungin. Enggak lah. Terus slime-nya kayak gitu. Ini slime-nya angkat. Kalian taruh sini, terus kalian ambil pakai tangan, terus kalian olesin. Hasilnya kamu nanti jadi gede. Ya dia, terus kalian aduk kayak gini. Kalian aduk kayak gini. Ini nambah air. Enggak, aduk aja terus. Kalian pokoknya
kalian terus kasih terus kalian aduk hingga foam yang di sini habis. Oke. Jimbo nanti kalau cair kayak mana? Guys, ini aku langsung cemplungin aja gitu. Terus kalian aduk pakai tangan, pakai jari telunjuk. Nah, aku mau pakai semuanya. Dia akan jadi kayak jaring lagi-lagi. Dia akan jadi kayak gini. Aku belum jadi kak. Kalian aduk terus Sampai tuh kan jadi bayi. Sangat menjijikan. ada sendok gak mbak? Di belakang. Sendok buat ngaduk ini. Iya, di belakang. Aku pakai ini aja. Dia pakai sendok, aku pakai. Saya aduk terus hingga jadi seperti awal. Nanti ditambah lagi foamnya. Dan sini udah jadi seperti semula, akan kita tambahin lagi 1 sendok lagi. Habis. Ini warnanya jadi bagus. Sampai foam yang di sini habis. Jangan menjilat. Enak juga kan. Kalau misalnya nanti yang di sini udah habis, baru kita lihat gimana hasilnya. Lalu aduk hingga kayak tadi lagi ya. Oke. Guys, kita nggak tahu gagal apa enggak, kita jadinya kayak gini gitu. Semoga aja enggak ya. Kita aduk terus, jangan menyerah. Ini jadi gede. Kalian aduk hingga seperti semula. Tuh guys, jadinya tuh kayak gini gitu loh. Aku kasih tahu ya. Tuh jadinya kayak gini gitu, awalnya tuh kayak keriting gimana gitu. Tapi kalian terus aduk hingga merata hingga jadi seperti semula lagi. Jangan itu mbak, ditutup. Ya nanti kalau misalnya udah jadi kita akan kasih tahu. Lagi Kita tambahin lagi 1 sendok lagi. Aku juga 1 sendok. Kok jadi nggak enak sih mbak teksturnya? Oke lah, teksturnya sih nggak enak. Nah, udah lihat aja nanti. Dia tuh kayak agak jeli-jeli, tapi nanti dia akan balik seperti semula lagi. Nah, kalian aduk hingga kayak jaring-jaring. Guys, ini udah jadi, aku akan terus. Oh balon. Ntar ya, aku agak mundurin dikit. Nah, ini kelihatan. Tuh dia agak kayak jelly-jelly gitu. Aku udah jadi. Everybody Dia tuh jadinya, lihat ya, tadi tuh dia ukurannya nggak segini. Nih, kalian bisa nggak bedain segini. tadi. Kalian bisa bedain yang sebelumnya. Dia agak jelly gitu ya. Kurang gede mbak aku. Nanti malah cair kan, ini sama kalau sesuatu kita bikinnya gitu lagi. Bang jali. Iya aku kok nggak enak. Jalan mas. Punya dia agak gimana, kita ntar kasih air. Udah aku kasih air belum kali. Air apa? Air put, air put, air mentah itu. Oh iya. Udah berulang. Tahan. Tersini. Dosa, ini ya lebih terluang. Punya dia kan masih keras, jadi aku kasih air gitu biar encer gitu. Kamu ingin aja. Aku akan kasih air. Punya dia, nggak banyak, nggak dikit. Awas kena ini. Ya. Bunyi tuh. Enak banget ini. Misalnya asli kita bikin sendiri.
nggak bunyi. Tapi nggak terlalu bunyi, lumayan. Dengan aku aja nggak bisa. Punya dia masih. Ini guys, Dia udah kembali terus. Karya kita terlihat. Nah, ini selnya jadi kayak gini, jadi gelap banget. Sama aku warna pink, dan dia warna ungu. jadi hasilnya warna pink. Tapi kalau aku kasih spidol warna ungu jadi warna ungu. Ini tuh dia stretchy dan dia sedikit holdable. Oke guys, jangan lupa Belum tonton, jangan lupa untuk di like, jangan lupa di komen, jangan lupa di share, jangan lupa di subscribe. Bye bye. Terima kasih udah menonton video ini. Ngantuk. Dan ini dia hasilnya. Bye bye.